Amen. Manje idluliseke emhlabeni engcwele kaKristu ingayicalanga ngelizwi igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ilizwi lethu lesithathu esizolifumana ko Amazasi sizawulifumana kula ncwadi kaYohane isahluko sesishumi elinesithoba ivesi yamashumi amabini anesithandathu ukuya kwivesi yamashumi amabini anesixhenxe. It is John chapter 19 verse 26 to 27. Ndizawuqalisa ukuyifuna nabo bayifumeneyo kwezabo iBhayibhile. Uthi uverse 26, uYesu ngoko akubona unina naye umfundi abimthanda emi khona uthe kuye unina, mfazi, nanko unyana. Andule athi kumfundi lowo, nanko unyoko. Ize ithi xa ishunqulelwa ngokwelizwi lesithathu kuthiwa mfazi, nanko unyana, nyana, nanko unyoko. Amen. Xa ndiyena ke lapha kweli lizwi ndizawuhamba nalo kakuhle. Ndithe xa ndiphicotha le ndaba ndiyiphonononga ndathola uba uYesu lo eli gama lithi mfazi apho kokuqala elibizi. Eli gama lithi mfazi ukwesithathu elibizi. Ukwesithathu nje elibiza ulibiza kwilizwi lesithathu. Kuba kaloku uqale walibiza uYesu eli gama lithi mfazi mhla kuphele iwayini eKana. Wafika unina uMaria kuye wathi siphelelwe iwayini. Wathi uYesu uphendula, yintoni na enam nawe mfazi? Uqale ngoko ke ukulibiza eli gama. Wabuya wazolibiza okwesibini mhla ahlanjwa inyawo nguMaria wasemagadala. Emva koko wamosulwa ngeenwele zakhe. Bathi abafundi bakhe, yinkcitho yanina le. Wathi ke nake ukuphendula, nimaphuleleni na umfazi? Ngoku uzolibiza okwesithathu elengesiphambanweni uthi mfazi, nanko unyana, nyana, nanko unyoko. Amen. Apho into endiyibonayo kulo Yesu kuthiwa elizwi lilizwi lentuthuzelo. Apho uYesu ubona unina ekhathazekile. Embona ekhathazekile nje yena usezihlungwini. Kodwa noba nje esezihlungwini akamlibalanga unina. Ukhetha ukuthuthuzela unina ngaphezu kwentlungu zakhe. Amen. Kaloku apha bathe bakufika amaYuda emnqamlezweni bamthola uba selexhonyiwe. Bajika babuyele emva emakhaya. Ngoku apha ezantsi emnqamlezweni uthe xa ekhangela uYesu wafika kukhona uMaria unina. Wafika kukhona uMaria unkosikazi kaKliyopha. Wafika kukhona uMaria wasemagadala. Wafika kukhona kunye noSuzana ulantuka umanejala umkhonziwo umfazi kaHerode. Wafika kukhona yayibona apha ezantsi esiphambanweni. Wathi akukhangela futhi wathola kukhona imfama yaseYerikho engubheteshiya igama layo, leyo unyana kaTimeyu. Ufika khona le mfama uBhetimeyu, unyana kaTimeyu lowo waye wamvula amehlo kule nto kwizitrato zaseYerikho. Ngoku uthi akuyijonga le mfama afike apha iyantyizisa. Angangathi ithi le mfama noba wawungazange wavule amehlo am uba ndizobona ulusizi. Apha into endizothetha ngayo ndizothetha ngalaa nto ithi nanko unyana. Ndizothetha apha ngonyana. Ndithi xa ndigqibothetha ngonyana ndithethe ngentuthuzelo. Kaloku unyana uyazalwa ngumntu ongumama nangumntu ongutata. Ze unyana simbone esakha izindlu apha ekhaya. Kanti yona intombazana ithi yakwenda ihambe yokwakha emzini. Ngoku into endizothetha ngayo apha ndizawuthetha ngonyana. Kaloku eli lizwi lindikhumbuza mani njengoba liyilizwi lentuthuzelo lindikhumbuza mhla phezu komlambo womNayile apho ulantu intombi kaFaro ibona uMoses ithi kunina kaMoses, thabatha olusana ulanyise, mna ke ndizakuvusa ngoba uthe walanyisa olusana. Mandibonge ke ngoku igama lenkosi. Xa ndihamba nayo kakuhle ke ngoku le mbali yeBhayibhile, uYesu apha wayemthanda uYohane. Njengoko wayemthanda nje uYohane, wayengumfundi wakhe uYohane. Njengokuba wayengumfundi wakhe,
uYohane wavela kulento kumatyeli amaninzi apha kulonyana. Kaloku apho uYesu ungunyana kaThixo. Wavela kwityeli lokuqala uYohane apho wayengunyana khona uYesu. Wavela kuye kwigadi yaseGetsemane lapho engunyana khona. Wabebuza futhi ulento uYesu uba xa bendibiza abantu bathi ndingubani? Wathi uYohane uphendula bathi abantu xa bekubiza wena unguye unyana kaThixo osenyangweni. Uke kaloku uThixo wayenalo Yohane ngaphezu kwentaba yeHerimoni apho wayenziwe kumila kumbi uThixo. Wavela khona apho ke kuYohane ekwanoYohane kwakhona. Waphinda futhi wavela lo Yohane kaloku apho kumlambo waseYordani apho webhaptiza uYesu. Uthe xa ugqiba ukumbhaptiza uYesu kwaze kwehla umoya emazulwini ongathi ngoweyobe. Kwaze kwaphuma ilizwi elithi lo ngunyana wam oyintandla endikholisweyo ngaye. Uveni yena ibe ndawuthetha ngayo ke ngoku ndizawuke ndiqale ndithethe ngalento kuthiwa ngunyana. Kuba kaloku lo Yesu uqale wangunyana amatyeli amaninzi engunyana nje. Ungunyana kukhona uYohane. Yohane lowo angumfundi wakhe ebemthanda kakhulu. Wavela amatyeli amaninzi wangunyana apha kulo Yohane. Make sitheni amen enkunzi. Amen. Kaloku lo Yesu lo njengoko embonile unina uMaria entyizisa wabamba makamthuthuzele. Ndiyabona uba noMaria ucinga kaloku amazwi wengwevu enguSimoni kuba wathi kaloku agqiba ukuzala uYesu wamsetempileni. Uthi akufika abantwana besikelelwe etempileni wathi athi amazwi kaSimoni kuMaria, yethu Maria, ikrele lisazowutyhutyha-tyhutyha umphefumlo wakho. Naku ngoku ikrele liyawutyhutyha-tyhutyha umphefumlo kaMaria. Kuba nakubona unyanakhe ufela into angayenzanga, ufela izono zethu ezantsi emhlabeni. Naku ngoku liyawutyhutyha-tyhutyha umoya kaMaria ikrele kuba naku ngoku uyalibona igazi liphalala lelo nyana wakhe lowo afela izono zabantu ezantsi emhlabeni. Ukuba ayingumasukude wengasoze avume ukuba nathi yobethelele eziphambanweni. Kuba kaloku umthandi kufunyanakhe uMaria wamyeka wakunyana wayolenga esiphambanweni. Uqonda uba bayathandana abantu. Unina ukhalela unyanakhe esesiphambanweni, yena unyana uthuthuzela unina ezantsi. Uyabona uba usezihlungwini ngenxa bebona yena esiphambanweni. Ndiyaqonda uba inoba langasekho nabofu, inoba lasele limnyama ngenxa yentlungu awayeziva. Uyabona ngoku uyakhala apho unina, uyakhala. Wathi wamthuthuzela unyanakhe wathi nyana nanku unyoko, mfazi nanku unyana. Lilizwi lesithathu kwaMasasiqele. Amen. Njengoko besendishilo ililizwi lesithathu nje ndiyatsho uba uYesu apha uthuthuzela unina. Amen. Kuba emthuthuzela nje unyanakhe emthuthuzela nje unina kungenxa yoba emthanda. Kuba lo nyana kaloku wake wabonwa nanguye uPetros eKesaria embona nje. Kulapho wayebabuza khona uThixo uba bathi nabantu xa bendibiza. Watsho ukuba kuthiwa wena unguye unyana kaThixo osenyangweni. Nanko unyana. Ithi ke uyona ke incwadi yomvangeli uYohane isahluko sesibhozo ivesi yama-36. uYohane 8 ibe nguvesi 36. Uthi kaloku ukuba unyana uthe wanikhulula noba nikhululekile inyaniso. Amen. Unyana lo kuthethwa ngayo apha kule ncwadi kaYohane. Ukuba nithe naye unyana nawube nikhululekile inyaniso kuba naku kuMaria ekhalela unyana wakhe. Apha ndicinga omnye futhi unyana lo wathi yena unyana yetata sendizibalele mna zakho iintsuku. Ndiyambona apha unyana wajika wanguThixo kayise wazibhala iintsuku zikayise uba sele ziphelile. Wathi khawuke undiboleke esam isabelo kuba ezakho iintsuku
ndiyazibona uba seziphilile. Wathi unyana wangu Thixo kuyise, wathi ndinike sami isabelo. Ndithi wasithatha esakhe isabelo unyana wahamba naso, kuthiwa wayosidla kwisizwe sikude kunye namahenyukazi. Yahamba iminyaka, wayidla wayibhubhisa imfuyo, wasidla wasibhubhisa esakhe isabelo. Ngoku wabuya wayokwalusa into endithetha ngayo apha, ndithetha ngonyana. Wabuya wayokwalusa, uthi xa efika apha, efika ihabhu sisidla ingxamu, naye wanqwenela. Uthi ngoku selenqwenela athi azibabangaphi na abakhonzi bakabawo abadikwayo nazisonka. Naku mnandilamba wangangathi uvuma ingoma ethi amahlathi aphelile andisafuna. Akho lapho ndingayayo. Kodwa uthi athi uba ndilambile ndikhohliwe, akho apho ndingayayo. Kuba kaloku unyana wolahleko uphelelwe ngamahlathi. Heyi, xa sephela amahlathi okuzimela ucinge emva. Xa sephela amahlathi okuzimela ucinge lathunzi ukulishiya ngezolo. Kuba kaloku ufike wamosha okwamahlathi aphelile ucinge emva. Unyana wolahleko wabuyela bheke emva kuyise. Kuba kaloku ndithetha ngantoni? Ndithetha ngonyana. Ndizawubuya ndithethe ngale nto kuthiwa yintuthuzelo. Kuba ngoku ndisathetha ngonyana. Wabuyela apho unyana wolahleko wathi uba noko ndiliyakayaka buya undamkele nkosi yami. Noba ndileli dlafu, ndileli jacu ndililo, noba ndimanikiniki, noba zingabomvu, noba zingangqombela, ndiyazi uba wena uzawusihlamba zibe mhlophe njengekhi. Ndiyakwazi uzawubuya undamkele. Ndileli dlakahlaka ndililo, ndiyile nto ndiyo enentliziyo egwenxa, ndile ntliziyo enekratshi. Ndiyakwazi uba wena uzawubuya undamkele, uzawuyihlamba uyilungise ibe msulwa le ntliziyo. Kuba litsho kaloku iculo likamama uNcaphayi u-195 navesi yokugqibela uthi hlamba le ntliziyo yam uyenze ngcwele yona. Athi yilungise icokise usuyenze msulwa yona. Ulungisa nayo le ntliziyo inje, ngoku wena khawuyihlambe uyicokise usuyenze msulwa. Kuba ndingunyana wakho, sathetha ngunyana. Ndithetha ngunyana. Ndicinga kahle ndizawubuyela umva ndiyothetha ngentuthuzelo, kuba eli lilizwi lentuthuzelo. Kodwa ndiliqhekeze kabini, kuba kaloku xa kuthiwe mfazi nakunyana, nyana nakunyoko, kuze kuthiwe lilizwi lentuthuzelo, ndibona mna kum kunyanzelekile uba ndithethe ngazo zombini. Kuba kaloku lentuthuzelo ndizothetha ngayo ngoku. Ngicela bazalwane ndiyancama. Ewe mani. Yesu wancama. Uzirhashaza mntanami. Mazilibali. Ndithetha ngentuthuzelo. Ngentuthuzelo yenziwa nguYesu apha kunina. So iyandonwabisa mani le vesi, ndithethe ngayo ngentuthuzelo mani. Kukhona nomasukude apha. Unyana manapha, unyana nomamakhe. Nanku mani unyana uyashumayela, umasukude ukhona. Ndithetha ngentuthuzelo. Iyandonwabisa mani le vesi. Uyazile ngoku undikelisa uba uzawube khona mani umasukude. Ngathi uyazile mani tata uba uzawube khona. Uzawubishiyela lakhe ibandla kazondivukela. Iyandonwabisa le vesi ndithetha ngayo. Xa ndiyothetha ngentuthuzelo, bazalwane basekhaya, ndizawutsho ndehle kula mazwi omoya. Ndiyayicinga intuthuzelo kaloku eyake yehlela yafikela uYeremiya. Yeremiya lowo angunyana kaHikeliya. Uthi xa fakwe emhadini onodaka kuzedeka umkhushi, wafika uEbhimeleki ezomthuthuzela. Wafika uEbhimeleki wathi thabatha la madlafu wezigubu ezonakeleyo sikhuphe kulo ngingeni odaka. Ngaloo ndlela
wayenza lento okuthiwa intuthuzelo. Kuba bengekho apha uEbimeleki wayewukhutshwa ngubani na inala Yeremiya kulamathi unodaka kodwa wafika yena wafika nentuthuzelo yena uEbimeleki wathi nanga amahlafu wengubo ezonakeleyo khawuthabathe wona sikhuphe kulo ngunonodaka. Uthi kaloku le ntuthuzelo xa ifikela ingwevu yaseUtse xa iselibhubha imfuyo yayo safika isigidimi sokuqala sathi amaShebha azithimbile iigusha zakho athi kwasala mna ndedwa uza kuxelela. Wathe samemele njalo safika isigidimi sesibini sathi amakhaledi azithimbile iikamela zakho ababulala noonyana bakho ngohlangothi lekrele kwasala mna ndedwa uza kuxelela. Wathe samamele njalo uYobhi safika isigidimi sesithathu wathi oonyana neentombi zakho bathela endlini yomkhulu wakho apho besela khona iwayini. Yasuka yona ingwevu yaseUtse yazixazula ingubo yokubaleka yasibhubuluzela ethuthwini yathi ndenza ndize kulo mhlaba ifake ngoku xa zothuthuzelwa ngabahlobo bakhe ngoTsofare oBhinedadi kunye noTofare bathi xa bezomthuthuzela bathi khawakhuba ubuhlobo noThixo bakazomthuthuzela. Ndithetha ngentuthuzelo bazalwane phezu kwentuthuzelo. Le ntuthuzelo yake yafikela kaloku uEstere akuba ezivile iindaba ezimbi ezifuna ukwenziwa nguHamani kuba kaloku apho uHamani noModekhayi babe kwipalamente eyodwa. Ngoku uthi xa eqaphela uHamani uModekhayi akafuna ukugoma kuye wayibhalile ethi uHamani wathi amaSirayeli onke uzawabulala. Wayithatha leyo ifumana le leta uModekhayi wazikrazula iingubo zakhe wanxiba ezirhwexayo wohlala komkhulu esangweni. Wafika wazixela uEstere ezidaba. Uthi akusiva ezidaba ke ngoku uEstere axela ukumkani uAhasuerosi. Uthi ke ngoku yena ukumkani uAhasuerosi cela noba yintoni Estere ndikwenzele. Kwathi ngenxa babekhona noHamani wacela kuqala uHamani wathi into ayifunayo into edibenisele neyasephakathi. Kodwa yafika isimini esidlo esikhulu wafika ukumkani uAhasuerosi wathi cela into Estere ndikwenzele. Wathi ewe kumkani ndifumene ileta kuba lo Hamani lo umthembileyo, lo Hamani lo umthandayo, lo Hamani lo umfake ekhwapheni, lo Hamani lo uthi uhamba noba kuphi uhamba naye, lo Hamani ajike wanguThixo wakho ufuna utshabalalisa uIsirayeli. Wathi indoda engumbandezeli kulo Hamani ungendawo. Wathi ke ngoku ukumkani uAhasuerosi makathathe lo Hamani axhonywe emthini wayesele ulungisela uModekhayi ubuza uxhoma khona. Wayifumana intuthuzelo ngaloo ndlela kaloku Estere kuba kaloku uHamani wayengumbandezeli waye wathatha waxhonywa. Yethu baninzi kaloku uHamani kule mihla esiphila kuyo. Abanye sibabona belapha ngaphakathi kulo mnquba kaThixo. Ndimthemba umntu kanti nguHamani. Ndibone enxibe le ngubo ndiyinxibileyo kanti ngoyena Hamani wakhe. Yethu baninzi oHamani kule mihla esiphila kuyo kuba laa mmelwane wakho umthembe egqitha kungenzeka ukuba ngoyena Hamani. Yethu laa makazi wakho umthembe egqitha kungenzeka ukuba ngoyena Hamani. Amalumekazi wakho umthembe egqitha kungenzeka ukuba ngoyena Hamani. Eyona nto ndithetha ngayo ndithetha ngentuthuzelo. Kaloku ithi incwadi kaIsaya isahluko samashumi amathandathu anesibini ivesi yesine. uIsaya chapter 64 verse 4 uthi akuyi kuthiwa wena ungusishiywa kuya kuthiwa ungundimnanzile kuba ndikunanzile. Nelizwe lakho awuyokuthiwa kukusenkangala kuyokuthiwa nginokwenda kuba ilizwe lakho lawube lisikelelekile lawube lithuthuzelekile. Akusuye bathiwa ungusishiywa kuya kwathiwa ungundimnanzile kuba uYehova ukunanzile wakunanza wakuthuthuzela njengokuba ungusishiywa uwedwa ungenamntu wakhala. Ngoku uYehova uyakuthuthuzela uthi akusayi kuthi ungusishiywa kuyathiwa ungundimnanzile kuba kaloku uYehova ukunanzile. Wake wayifumana kaloku intuthuzelo apha nayo uPawulos uthi xa efika kugapho endlini yomshumayeli
kwendaba ezilungileyo uFilipu wathi xa efika apho uGabho wathabatha umbhinqo kaPawulosi wazithandela ngawo wathi ke ngoku indoda engeyawo lo mbhinqo iyakwenjenjeya ukuya eYerusalem ibotshiwe ngamakhamandela wathi ke nakuPawulosi uphendula ewe ndiyaya ndibotshiwe ngamakhamandela ndingazazi nezinto eziyakundehlela wathi nokufa ndikulindele kodwa into endiyaziyo yona umoya kaThixo unam nangoku akukho nto yamenzekela uPawulosi kuloo ndlela imbhekisa eYerusalem koko umoya kaThixo waba naye wamthuthuzela lo Thixo. Xa ndisiya kwi-conclusion sizawukhonkluda ngonyana xa ndisiya kwi-conclusion. Kaloku kule mihla esiphila kuyo baninzi oonyana abazali bayazala bazala oonyana kodwa kule mihla ngoku yale mihla siphila kuyo oonyana bajike bazizilwanyana kodwa kula mihla yaqala oonyana babelunge kakhulu. Kule mihla oonyana baphenduke bangootata ekhaya. Kule mihla oonyana bakhaba ingcango. Kule mihla oonyana badibenisa abazali babo neemela. Kule mihla oonyana abazali babo balala beqamele ngeenyembezi ngenxa yoba baphenduke bazizilwanyana. Yemani bangaphina oonyana abasenza into ezilungileyo kule mihla, bangaphina oonyana abasenza into ezilungileyo ezincumisayo for abazali babo. Heyothi ndifuna ukuthi kuwe ukuba unguloo nyana unjalo khawukuphenduke namhlanje, khawukuguquke, khawufane nalo Yesu. Khawuthi ngoku usezihlungwini ukucingela unyoko, khawuthi ngoku usezihlungwini ukungazihoyezi zakho kodwa ukucingela umzali wakho lo kukhulise nzima, lo kukhulise ngestendi kodwa ngoku naku ngoku uzomnyathela enhliziyweni. Khawuphenduke ube ngulonyana ulungileyo mani, khawuphenduke ube ngunyana ongumzekelo. Kuthi apho unyathele khona ucaca uba kunyathele unyana kabani bani, ucaca uba kunyathele unyana kananzi. Kungathi xa kunyathele wena apho kube ngathi bekufika uGqwithela, kube ngathi bekufika uGoliyathi. Mawucaca uba xa ufike wena kufike unyana kaThixo. Inkosi mayibe nani ke ngoku bantwana abahle bedini. Inkosi benisikele. Amen.